Bueno, la fogata de San Juan la vamos a hacer ahora el jueves 23 a las 20 horas en la calle González Camarero, al lado del Náutico y el río, en la costanera. Estamos ahora Villanueva, sí. Estamos a pleno con los preparativos, el grupo de baile están ensayando a full, bueno, la comisión está toda abocada a todo, a la preparación, a la gastronomía, bueno, después está el otro equipo de hombres y todo que está con el tema del fuego y todo, preparando todo para ello. Y después, bueno, estamos invitando a un montón de escuelas para que participen, para que puedan ver lo que es este evento, que bueno, tiene mucha tradición y muchos padres tal vez de los niños o abuelos se acuerdan de las tradicionales fogatas en las esquinas o en los campos que se hacían en esta fecha. Así que bueno, estamos invitando a todos, estamos mandando cartas a distintas Recordemos que esto no tiene costo de ingreso. No, esto es gratuito, totalmente gratuito, abierto a toda la comunidad. Bueno, en este evento va a haber bailes típicos mallorquines, menorquines. Bueno, va a haber un relato de qué significa la historia, qué significa la fogata. San Juan es muy importante en Menorca, es más, es como la fiesta más importante del año, es pasar del solsticio de invierno al de verano, es el cambio de estación. Es la noche más larga para ellos, más corta para ellos, va a ser la más larga para nosotros, y ellos festejan eso. En realidad se festeja el 23, digamos, se hace la víspera de San Juan, y el 24 es San Juan Bautista. En realidad es una fiesta pagana que se convierte en una fiesta religiosa, poniéndole a San Juan Bautista como santo del momento. Es una noche mágica donde todo se transforma, todo lo malo se transforma en algo bueno. Entonces, en otros lugares se queman hasta muebles. Nosotros lo que invitamos a hacer es, en un papel, escribir todo lo malo que te pasó en el año y transformarlo en algo bueno, pedir que pasen cosas buenas. Entonces escribimos en un papel las cosas malas que podemos haber vivido en este año que pasó y poder transformarlas por medio del fuego en algo mejor.